Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Nkhani ya Sonai afotokoza dzulo chakwera kuti wanamba kale kuita nachinyamata from 29 kale president atakhala kuita nachinyamata mu first 100 days yawo atangolowa president akuti amene sawatsatira bwinobwino mwina ndinuyo mwina media samakhalako pajatu nkhala pakati wanthu ndi president kapena wanthu ndi atsogoleri ndi media ndiye media namene maona zonse mwina takaoneseni zonse mene akakumana nawo muonese zonse ndekuti chaka chilichonse munakati muzionesa kumaonesa akakumanaso ndi anyamata azikumanaso ndi azimayi chifukwa manifesto ena aliwonse timachita target azimayi ndi anyamata ngakhale njala ikabwera Malawi muno amene amavutika makhala amayi ndi azikumanaso ndi amayi aziona kuti nkhawa zawo nzotani osati azimayi azithamanga kumagendedwa Sona mwayiona bwanji Sona kuyiona kumbali ya jani masa inaja anakuyankha nakuphalombe anayankha kuti kulibe anayankha kuti kulibe akunsanje anayankha kuti kulibe apulani kumapalanzanu mkamwa bwanji ndibwerezenso kawirire ndili mpaliamenti anthu ananena kuti kuno chipatala kulibe. It's very sad and let me salute some of the kuti kumene amangayo banja amaperekako chinthu china choyamikira mwachisanzo profesa anakwatira paja kubalaka anaperekako chulezi analicha nsewo ndiye kulumpiso choyambirira kunali kuti apereka analichola dzina seoma anauchazira ndiye ulibe nenda kutumizirani pa phone zina laje la seulo kwambiri koma se unamangidwa kuyamikira nda nzimayi kuti nzanga yamapita uko ndikamapita ukaona bongo zanga ndizitenga sewa chani wabwino ndiye kuruka nakhala koyambirira kuti kukakhale zona mizidwa mmene anavutika SKC wapanga kampeni kumene kuja isewa mene chokana oyambirira sana mange sewina uliwo unakha oyambirira kwa poti misewina imangidwa ndi madonna funded ndiye mwina ainaje madonnaziwo amana kuti muyambe siku lakuti moti palibe chimene muona ino yakuti chani zituko zimene ine ningokuona nini kuti mwachenati kwamba inu ndiye boma limukuja nawo bwinoto izi zopasina brand mina kuti iwowa akhalako nduna ndikanaona ineyo ndikanaona bwanji kuti boma ili anthuwa akwanitsa kapena zapo njona kuti anzathu ena amene akuthandiza president sakuchita bwino chifukwa Sona ija imakhala kuti ichokere mmalipoti onse amene akuchokera mmaministries kupita kwa president ndiye mwezi uliwonse ministry iliyonse imene opereka ripoti tapanga zakuti komanso intelligence ndiye kuti apita akaone zinthu zimene zapangikazo kuti akamalemba Sona imene ija ikhale Sona yokuti zimene zili pa ground koma kuti kubwera kuti amuze munthu wamkulu kuti awerenge statement imene pa ground palibe nthokoze kwambiri isananenepo ngakhale za bridge ya Nkando chifukwa ndiye kuti sili bwinoyi amene amati amange a project anango alanda ali musamange mwina amanga tikamayandikira mu Junimu kuti auze anthu ako bridge jasina mangidwa mpaka na pano achimwene ife timangonyamula matabwa na SOMP abwerema anyamule matabwa aja akhomepo tizidusapo tingoenda ndi matabwa mmagali moto pakali pano ikangochokapo tabwa limodzi ife tikuikapo ndikudusa tinapempha kuti anzathu aku Eastern Produce anena kuti alithandizira kumanga ka bridge kena kakang'ono koma kuti mpaka na pasana mange mwina anaona kuti boma limangapo koma sina manga ndiye sitiziwa boma la UTM boma la UTM idzasamala bwanji Malawi boma la UTM timaziwa kuti manifesto athu a UTM manifesto a UTM ndi people lead kapani people led manifesto kuti tikukamba za munthu ikana kuti kudya katatu ukamba za munthu koma munthu yokuti adye katatu apanga bwanji one atha ukalima tizasisa mitengo ya fertilizer 2 atha kulembedwa ntchito kuti atha kumadya mamawa masana 3 athaso kumaka panga business mu business mwatha kumaka jaso masana mamawa madzulo ndiye zinthu zimenezo atha munthu ozidalira pa yekha ngati sakuchita bwino tibere mana pa kuti fertilizer ngati sanafike pano ndiye kuti ife sitikuganiza zoganizira mtundu wa Malawi titalita tagula ini bake kuchokera ku China ndiye kuti fertilizer kunoka kamafika ali ma 28 mathete chakuti ngati wadula komanso 2 titha upanga fertilizer watokha kuzera kuchiteze research komanso kuzera kuvumbwe koda mungatithanze bwanji fertilizer mukumbuka paja the late president Bingu Mutarika amafuna manga mkampani ya fertilizer kuno
ndikuti imene zikanathanso kuthandiza komanso tuti kodi zinthuzi kuti zisike mtengo komanso zikwanire kwa anthu tipange bwanji. Boma la UTM lidzatsitsa mitengo kwambiri UTM yes chifukwa ife maganizo anthu manifesto athu ni maganizo yali pa mtundu wa Malawi munthu kuti akhale ozidalira pa yekha ndi chali chimene tingapange ife. One tione nkhani ya zachuma ndekuti net supply and net import ndekuti ife tizichita supply zochuluka than importing zochuluka. Ife tizichita export zochepa koma importing zochuluka. Ndekuti how can we be exporting zochuluka? One ndikuona kuti kodi nzimba imadzala chani which we can export. Nchinji imadzala chani which we can export. Mulanje Palombe Chiladzulu Mwanza imadzala nandolo we can export to India. Ku India kutibweresako chani. Kunzimba we can export meat and Nsanje Chikwawa. Komanso we can produce cotton Chikwawa Nsanje Baraka which we can produce a lot of materials for ourselves. In that way we are empowering the farmers but also we are empowering the economy of the country. Where can we produce? You can produce meat as well. Yeah. Commercial cooking oil. Why should we buy cooking oil from South Africa? Yet you can produce. And which is this district which can produce cooking oil through sunflower, groundnuts, and this is in Kingi. So pamene tikupita ku masankho. Boma la MCP mungalipatse malikiso otani mmene lagwirira ntchito yako. Inu ndeme mwandikana nawo ndimutha kulipasa malikiso. Mukanena kuti UTM chifani kuuza nsabana musiretu ena maledio ya mwani mati boma la tosa. Iwa jado amanena kuti boma la MCP la tosa. And stop doing that. From day one, even when SKC was alive, they were saying this is our government. So it's not alliance. Anatu kama kale anangofuna kuti fertilizer mfumu kulezera basi telepo mwa. Anangofuna kuti fertilizer mfumu kulezera. Mfumu inalezera. Ono gasipa no wina panopa ndi ama iwala. Also munangothandiza mfumu kulezera. Nangothandizira basi. Ngizokuti anene kuti nali alliance. Kana kaudi sinali lothandizira sakata zipangaso mwana ngakhale kujeni ku UTM. Chifukwa panopa makumanazana kuti apange chani anatenga nyamata ku 36 anyamata ena kwa ujeni kwa chisapo ife akuti asokoneze pano ife titaitu kada zaiuza anthu kuti bwererani ife titaitulukira tinene kuti ayi achinyamata amene amafunira SKC songo akugwiritsa ntchito motero mweya kapena kumutenga munthu chasa college kuti azipita traki magari moto anthu ndikuuza azifamba kuti azimuchingira zonse zingathandiza olo pang'ono zuwa likalowa tani zuchilika nziko mamuno so mulimo muno zuwa likalowa tani lalowa basi zuwa likalowa inu makhali microphone basi osamangana kuti kunja kuli bwanji Meso na naulija muno bwino kuti pano tikujaza bwinoti iwatu ni chimwana wanga anthu amaziwaso kuti Brian ndi kweni ndi back to back lero pali Catherine is my daughter nditudi koma ufunso lomaliza President lachitatu ananena nyumba ya malamulo kuti chipani china cha opposition ndi chomwe angitsa kuti katundu pamsika sikwera mzingo. Ine ngati munthu amene mwakhalako mboma nduna Magabamba mweze mapuziro ambatese kusangana Magabamba mweze za jumazi Tikufuna Malawi wabino Mandagabambe One, two.
ni nsonkhano pamwamba. Nakufunsani kuti mungapatse malikisa ngati IMCP. Kumbali ya chituko fa president akudapanga chituko mtundu wonse. Koma nkana kama president kanatha kupereka 2 out of 10. 2 out of 10. 2 out of 10. Oh. 2 out of 10 kuti 2 yo akwanilisa kupereka zituko zimene ma donors anapereka. Chifukwa boma lili makali lelesi. Umathamanga kumpasa nzako jani. Ndi atathamanga anthu aja anapasa president hatu kuti nawo. Ndiye nkuona sapano mwana wache so nawo madonors angoti akamanga msewu angolemba pali donated by wakuti. So ife kuti tipite mbali nati name kuti apanga nsewu zingomwa mazi. Nanga inaje sale mbapo kuti donated by Queen, donated by Brian. Ndiye kuti olonera kuti sewu ndapanga ndine mwina anthu owerenga Malawi munakuona kuti ati sewu koma ndalama zizandani. Itingwembekeza kuti ndalama za boma la Malawi atapangapo sewu wa 25 umene uli magweru zingachite bwino. Chifananga magweru azikakhalanso musewu chimene ife nazolowera magweru okhala ndife anthu. Koma sapano sewu uli ni magweru wa 25 anthu angoenda mopenda mapendama olochimanga uzingomiza ati sungatafune. Kwa basi ndikufunireni zabwino zonse. Mukamikirani mwachana kwambiri mukuoneka bwino kwambiri mukamwana mwana wanga Catherine mupase moni. Kupereka inuyo Catherine nimakunyadira kwambiri. Mukatiperekera somoni kwa Kaliati. Likadalipa banja inu lanu nathangati. Koma nanu sori mukuenda mkazi isakwatiwa kumene. Ndikufunirani zabwino zonse. Ziko mokombiri. Ameyo ndi Kaliati. Ni live wire. Live wire mpaka 2 pa 10. Audi 2 pa 10.